بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Ди хьэдис дерскӏэ псалъащхьэщӏэ къызэӏутхат. باب ذكر الموت وقصر الأمل жерикӏэ ан-Нэуи рахьимахуллах а ӏуэхур зытриухуар лӏэныгъэра. Лӏэныгъэр уигу къэкӏынырщ, ауэ сытми уигу къэкӏыу щымыту куэдрэ уигу къэкӏыныр. А уигу къэкӏыу адэкӏэ зыгуэр уигъэщӏэнура, уигу къэкӏыу уигъэнэщхъейуэ ущигъэсынура, е уигу къэкӏыу зыри ухуэмеижу уищӏынура, атӏэ лӏэныгъэ уигу къэгъэкӏи егупсыси абы зыхуэгъэхьэзыр узэрылӏэжыным теухуауэ псэу жиӏэура. Абы и гъусэу сыт жиӏэр? وقصر الأمل, гугъэри кӏэщӏ пщӏыныр, гугъэри кӏэщӏ пщӏыныр. Айтӏур зэгъусэ ищӏа лӏэныгъэмрэ гугъэмрэ. Абы щытмэ гугъэр кӏыхь хъууэ щытмэ, лӏэныгъэр пщыгъупщэну, лӏэныгъэм абы уригъэгупсысыну, лӏэныгъэр къэмысыну, уи дей къэмысыну, къыплъэмыӏэсыну, къыпщигъэхъуну. Лӏэныгъэр модей Бжэщхьэӏум тету, ауэ уи гугъэр модэ Бахъсэн нэсу, нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэуэ. Мис абы дэнэ уздихьынур? Уэ абы ущыгугъыу ӏэджэ муради пщӏыну, ӏэджэ ӏуэхуи къохъулӏэну зытебухуэнурэ модей унэсыну, уаубыдынурэ уи ӏуэхур абдей къыщыувыӏэжыну. Мис абы ипкъ иткӏэ аят лъапӏэхэр Къурӏэным щыщу къыхихри къытхуихьа, акӏэ Къурӏэным дэ нэхъ лъабжьэхэр Къурӏэным итурэ, акӏэ нэхъ зэпкърыхыжауэ, занщӏэу гъащӏэми нэхъ епхыжауэ хьэдисхэр къокӏуэри, а хьэдисхэм щыщ зыбжани къытхуихьа ан-Нэуи рахьимахуллах. Абы тӏэкӏу тепсэлъыхьа дэ пэублэ гуэри хуэтщӏа, ауэ иджыри зэ тедгъэзэжыну къыщӏэкӏынщ. Лӏэныгъэм щӏэныгъэлӏхэр щытепсэлъыхьым и дей е щӏэныгъэлӏхэм ипэ къихуэу Къурӏэн лъапӏэм ар къыщыхэщкӏэ, хьэдисхэм ар къыщыкӏуэкӏэ зэрыжытӏауэ къыбгуригъэӏуэну зыхуейр узэрылӏэжынур къыбгуригъэӏуэнуракъым, узэрылӏэжынур бощӏэ, псоми дощӏэ, ауэ тщӏэ пэтрэ а тщӏэм хуэфэщэжу дыщыткъым. Мис ар къыбгуригъэӏуэнура, абы теухуауэ зыкъыдигъэщӏэжынура? Мы дунейр къызэрыдгурыӏуэр, мы дунейм дызэреплъыр, дыкъэзыухъуреихьым дызэреплъым тӏэкӏу зригъэхъуэжынура? Цӏыхум а лӏэныгъэр нэхъ игу къэкӏыу щытмэ, и фӏэщу егупсысу щытмэ, а и тобэри, тобэри хьэзыру щытыну, тобэри нэхъ щӏэхыу къихьыжыну, мыкӏэ и псапэм нэхъ псынщӏэу хигъэхъуэну, нэхъыбэ къилэжьыну. Ауэдэ нит, нитыфӏ ищӏу, нитым и мызакъуэу акӏэ лэжьыгъи къыкӏэлъигъэкӏуэфыну. Мыкӏэ и цӏыху хэтыкӏэри нэгъуэщӏ хъуну, лӏэныгъэр зи нэгум щӏэтым и цӏыху хэтыкӏэр нэгъуэщӏ, лӏэныгъэр зыщыгъупщэм и цӏыху хэтыкӏэр нэгъуэщӏ. Дунейм зэрыхущытыр икӏи мы дуней телъ мылъкум зэрыхущытри ари нэгъуэщӏ хъуну. Ауэ лӏэныгъэр цӏыхум щыгъупщэу щытмэ, Ари ара нэгъуэщӏ хъуну. Аль-Хьэсэн рахьимахуллах и псалъэ щыӏэ, цӏыхум и гугъэр кӏыхь зэрыхъуу и лэжьыгъэр ӏей мэхъу. Цӏыхум и гугъэр кӏыхь зэрыхъуу и лэжьыгъэр ӏей мэхъу. Абы щытмэ, лӏэ удыщӏэхъу щытмэ, ӏэджэ гугъи иӏэщ, иджыту мыхъум пщэдей хъун, иджыту мыр мыбы есщӏэми, мыбы къытесхми, мыбы лей есхыу щытми, пщэдей и пӏэ изгъэувэжын, пщэдей псори арэзы сщӏыжын жиӏэурэ ӏэджэ зэрегъэзахуэ, е и нэмэз щӏыныр къегъанэ, е и тобэ къэхьыжыныр къегъанэ. ӏэджи, ӏэджи къонэри, мис ара и лэжьыгъэр ӏей мэхъу щӏыжиӏэр. Ар къезыщӏыр сыт? А и гугъэра, и гугъэр жыжьэ кӏуа зыщымыгугъыпхъэм щогугъ. Гугъэ кӏыхьым ахърэтыр пщегъэгъупщэ, жиӏауэ щыӏэ Алий радиаллаху анху. Гугъэ кӏыхьым ахърэтыр пщегъэгъупщэ. Гугъэмрэ лэжьыгъэмрэ. Гугъэр кӏыхь хъумэ, лэжьыгъэр кӏэщӏ мэхъу. Гугъэр кӏэщӏ хъумэ, лэжьыгъэр кӏыхь мэхъу. Хъун ауэдэу щытэ, абы жамыӏа гуэр. Ауэ умыщӏэххэу нэгъуэщӏ зыгуэрым жиӏауэ къыщӏэкӏынкӏэри хъунущ ар. Лӏэныгъэр, жери къригъэжьа лӏэныгъэр пщымыгъупщэныр, ар уи гум илъыныр. Лӏэныгъэм кӏэщӏу тепсэлъыхьа лӏэныгъэ щыжаӏэм и дей къикӏыр цӏыхур, цӏыхум и псэр хэкӏамэ, мы дунейм темытыжмэ, лӏа, мис абы къыщыщӏар лӏэныгъэ. Араӏэ, хьэмэрэ щхьэхуэу зыгуэру щыт лӏэныгъэр, щыӏэныгъэ гуэр иӏэу. Мис ари тӏэкӏу къыбгурыӏуэн хуей, лӏэныгъэр езыр щхьэхуэу щыӏэщ ар. Цӏыхур, цӏыхум и псэр хэкӏамэ, лӏэныгъэ къэхъуа, щымыӏэжмэ, лӏауэрэ нэгъуэщӏ абы къикӏым жыпӏэнукъым, атӏэ абы щӏигъужу лӏэныгъэр езыр щхьэхуэу щыӏэу къыщӏокӏ. Лӏэныгъэр езыр щхьэхуэу щыӏэ, щыӏэныгъэ гуэр иӏэу зыгуэру къыщӏокӏ. Къурӏэнми абы и щыхьэт къокӏуэ, Аллази халакъал мэутэ уэл хьэятэ, лӏэныгъэри псэуныгъэри къэзыгъэщӏа, лӏэныгъэр Алыхьым къигъэщӏащи, аращи щыӏэныгъэ гуэр иӏэу щытщ. Мис а щыӏэныгъэ зэриӏэр къемэт махуэм нэхъри нэрылъагъу щыхъуну ар. Лӏы сурэтым иту къашэнурэ фӏагъэжынущ жиӏэ лӏэныгъэр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ар езыр щхьэхуэу зыгуэру щыӏэура. Лӏы сурэтым иту къашэнурэ фӏагъэжынущ жэнэтымрэ жыхьэнэмымрэ я зэхуакум деж. Абы иужькӏэ лӏэныгъэр щыфӏагъэжкӏэ лӏэныгъэ щымыӏэжынура. Е жэнэтым укъыхэмыкӏыу Укъимыкӏыу уисынура е жыхьэнэмэм укъыхэмыкӏыу уисыну ара? Езыр а иджысту щыӏэныгъэ гуэр иӏэу къытщымыхъуу, ауэ сурэт гуэрым къемэт махуэм иригъэувэну ауэдэу щытщ куэд. Дэ къемэт махуэр нэгъуэщӏщ, иджысту дэ къыдгурыӏуэм хуэдэ абы и зэхэтыкӏэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэныр, Къурӏэн лъапӏэр цӏыхум Къыхуэкӏуэжыну и фэр пыкӏауэ, жи, ешауэ, ешаелӏауэ мис апхуэдэу щыт цӏыхум. И сурэтым тету цӏыхум къыбгъэдыхьэжынущ, жери. Ар псоми къыбгъэдыхьэжынураӏым, ар къызыбгъэдыхьэжынур Къурӏэныр зыӏэщӏэлъахьэрэ, Къурӏэным теухуауэ гугъу ехьахьэрэ, жэщи махуи еджэ зыӏыгъахьэрэ, еджэ къудей мыхъуу абы хуэфэщэжу псэуахьэрэ. Мис ар дауэрэ Къурӏэныр зы сурэт гуэрым иту къэкӏуэжыну? Лэжьыгъэхэр яӏэт, цӏыхум илэжь лэжьыгъэхэр яӏэт жыхуиӏэр. Ар икӏи ара, яӏэтыр сыт? Уэ блэжьар мыбдеж къыщынэ, ауэ ар икӏи зы сурэт гуэрым иту яӏэтура дэ къыдгурымыӏуэу. Бэкъэрэ сурэмрэ Аль Имран сурэмрэ жьауэ къыщхьэщытыну, жьауэ къыщхьэщыувэжыну къемэт махуэм жери къокӏуэ. Мис ар икӏи абы щыщ зыгуэр. Сытми ар абдей кӏэщӏу ар тщӏэмэ нэхъыфӏщ. Мыткӏэ езы лӏэныгъэм и дей дэ ди бгъэдыхьэкӏэ щыщ абы дызэрыхущытыным теухуауэ жытӏауэ лӏэныгъэ лӏэныгъэм нэхъ хьэлъэ зыри щыӏэкъым цӏыхум и дей. Лӏэныгъэр Кӏэух зы лъэныкъуэкӏэ, ауэ зы лъэныкъуэкӏи пэублэ. Ара? Зы лъэныкъуэкӏи кӏэух, мис иджысту уи лэжьыгъэ псори къэувыӏэну, ауэ адэкӏэ щӏидзэнура нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ гъащӏэ. Икӏи цӏыхур зы щытыкӏэм икӏыу адрей нэгъуэщӏ щытыкӏэм щихьэм и дей. Абы щошынэ цӏыхур. Имылъэгъуа, имыщӏэ щӏыщӏэ, и нэгу щӏэмыкӏа гуэрым дей щыкӏуэм и дей гузавэ аращ апхуэдэу щӏыщытыр. Дунейм къыщытехьэм дей мэгужьей цӏыхур. Ара гъыуэ къытехьэ а сабийр дунейм. Псымэ а здэщыӏамрэ къыздэкӏуамрэ зэхуэдэӏымрэ апхуэдэ къабзэщ щытекӏыжым и дейкӏи зэрыщытынур. Аращи, абы и ӏуэхур хьэлъэ, тыншым. Зэрыхьэлъэм щхьэ, зэрымытыншым щхьэкӏэ, ар абы уегупсыса иужькӏэ уэри хьэлъэ уещӏ, уегъэнэщхъей, уегъэгупсысэ. Ауэ абы цӏыхур хуей, цӏыхур щыгъуи нэжэгужу щытыну хуей, гукъыдэж иӏэу щытыну хуей, аращи лъэныкъуэ иригъэзыну, лъэныкъуэ ирегъэз, ӏукӏуэт. Езыри къокӏуэт, модрейри ӏуегъэкӏуэт, ауэ убгъэкӏуэткӏэ, укъыӏукӏуэткӏэ укӏыну ар? Укӏыну? Аращи, абы уегупсысын хуей. Ауэ сытми уи бзэгум къытелъадэ тежыжу, моуэ утӏысрэ тӏэкӏу абы утепсэлъыхьрэ пщыгъупщэжу. Е псори дылӏэжынущ жыпӏэрэ уи щхьэр зыгуэркӏэ тебгъэуж хуэдэу, ар жыпӏэрэ пщыгъупщэжрэ зыри къикӏкъым абы. Атӏэ абы зыгуэр къыщикӏынур псори лъэныкъуэ ебгъэзу уи гур къэбгъэкъэбзапэу, уи гур нэщӏыбзэ пщӏыуэ лӏэныгъэм и закъуэ къибну уегупсысу щытмэ, мис итӏанэ зыгуэр къыхэпхыну. Мис итӏанэ къыбгурыӏуэну лӏэныгъэр зиӏысыр. Ар зыгуэркӏэ ирагъэщхь цӏыхур, гъуэгу шынагъуэ гуэрым техьэну цӏыхур, зэуэзэпсу. Хъыбар кърагъащӏэ иӏэ псынщӏэу, иджыту удэкӏын хуей, уежьэн хуейщ ар икӏи. Е тенджызым техьэну, шынагъуэ гъуэгу техьэну. Ауэ егупсыскъым, е йогупсыс. Мис абы ещхь сытым икӏи. Къыхэдгъэща дэ дэрс кӏуам лӏэныгъэм нэхъ уезыгъэгупсысхэм ящыщщ уэ езым къыбдалъхуа, къыбдэпсэуа, къыбдекӏуэкӏа цӏыху щымыӏэжхэм, уи япэ ищахэм, лӏэныгъэр зи япэ ищахэм, мис ар уигу къэбгъэкӏыжу щытмэ, уи фӏэщу абыхэм уегупсысу щытмэ, уи нэгу ахэр къыщӏэбгъэхьу щытмэ, мис абы зыгуэр къыпхуищӏэну а лӏэныгъэм теухуауэ. Уи нэгу къыщӏэгъэхьэжа къызэрыбгъэдэсар, къыбдэуэршэру, къыбдэгушыӏэу, ауэ иджыту зэрыхъуар, иджыту здэщыӏэр, иджыту зызэрихъуэжар, а и нэкӏури, и щытыкӏэри псори нэгъуэщӏ зыгуэр хъуа, иджыту къызэтепхрэ уеплъу щытмэ, адэкӏэ мы дунейм зэрыхущыту зэрыщытар. Гугъэшхуэхэр зэриӏар, мор тщӏэн, мыри къэтщӏэн, мыр тщӏымэ, мыбы хэтлъхьэмэ, мыдэр къыхэкӏынущ, жиӏэу ӏэджэ, ӏэджи зэригъэзахуэу. Ауэ псори къэнэжа и гугъэм лъэӏэса. Мис ар ауэдэхэр уигу къэкӏыу щытмэ, Абы зебгъэщхьын хуей, абы и пӏэ зибгъэувэн хуей, мис итӏанэ зыгуэр къыхэпхыну. Лӏэныгъэхэр, лӏахэр уигу къэкӏыу щытмэ, лӏахэм захэбжэ, жиӏауэ щыӏэ зы щӏэныгъэлӏ. Захэбжи, егупсыс итӏанэ. Цӏыху губзыгъэ жыхуаӏэр икӏи нэгъуэщӏым и щхьэм кърикӏуам дерс хэзыхра. Ауэ уи щхьэм кърикӏуэхукӏэ зыри дерс хыумыхыну щытмэ, уемыгупсысу щытынумэ, ар насыпыншагъэм щыщра, акъылыншагъэм щыщра. Нэгъуэщӏу а лӏэныгъэм уезыгъэгупсысхэм ящыщ, дауикӏи, хьэдисым къыхэщар, кхъэм фыкӏуэ, жери. Кхъэм фыкӏуи, кхъэм лӏэныгъэр фигу къигъэкӏын, ахърэтым фригъэгупсысын жери. Аращи, кхъэм уихьа иужькӏэ, абы уегупсысын хуей, нэгъуэщӏ зыгуэрым уемыгупсысу. Лӏэныгъэм уезыгъэгупсысхэм ящыщщ сымаджэ, цӏыху сымаджэ. Нэхъ плъагъуныр, сэ сщӏэрэ, ущӏэупщӏэу уи нэгу щӏэкӏыныр, абы я щытыкӏэр, абы я лъэр зэрыщӏэхуар. Нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ яӏэм иӏэ мэхъу цӏыху сымаджэм, мис абыи уигъэгупсысэну, абы жиӏэхэм, абы зызэрищӏхэм. Мис итӏанэ уэри зыгуэр абы къыхэпхыну. Мы дунеягъэм щыщу зыгуэр уигу ирихьауэ, зыгуэрым уи гур кӏэрыпщӏауэ щыщытым и дей ӏэмал имыӏэу уэ абы, уэрэ абырэ зэман къэсыну фыщызбгъэдашын, ар уимыӏэж щыхъун. Мис ар уигу къыщӏэгъэхьи, мис а узыӏэпызышам, ауэдизу узыубыдам уиутӏыпщыжынущ, жаӏэ, уиутӏыпщыжыну. Ар икӏи а лӏэныгъэм къыхэпххэм ящыщщ. Цӏыхур щылӏэм и дей, лӏэныгъэр къыщысыпам и дей къоуш жаӏэ. Абы ипэкӏэ жейуэ дунейм тетауэ къызэрыушыр дауэдэу? Къызэрыушыр хущӏогъуэж блэкӏахэм псом икӏи. Адэкӏэ къыпэщылъымрэ а езыр зыхэтамрэ зэрыпсэуамрэ адэкӏэ зэрыпсэуну гъащӏэмрэ зэрызэпэжыжьэр къыгуроӏуэ. Иджыри къэс сэ сызыхэтамрэ, иджыри къэс сэ къысфӏэӏуэхуамрэ мы сыкъыздэкӏуэм, мы сыздашэм къыщекӏуэкӏ гупсысэмрэ мыбыхэм лъапӏэу ябжымрэ, мыбы пщӏэ зыхуащӏымрэ сэ згъэлъапӏэу щытамрэ зыкӏи зэхуэдэкъым, жиӏэу зыкъещӏэж. Зыкъещӏэж. Абдежым дей згъэзэжащэрэт, иджыри зы ӏэмал гуэр къызатащэрэт, жиӏэну цӏыхум и фӏэщу. Ауэ апхуэдэ ӏэмал щыӏэжкъым. Щӏэныгъэлӏ зэрыжиӏауэ, мис а цӏыхур щылӏэм и дей, мис а зэрызэгупсысыжым щыщ моуэ зы. Сабэналъэ хуэдиз иджыпсту ауэдэ гупсысэ иӏатэмэ, и дунейм зихъуэжынут, и дунейм зихъуэжынут, нэгъуэщӏу ӏуэхум бгъэдыхьэнут. Арщхьэкӏэ щогъупщэ цӏыхум псори. Лӏэныгъэр дигу къэкӏын щхьэ гугъэр лъэныкъуэ едгъэзын хуейщ жыдоӏэ. Ауэ гугъэм щыщ зыгуэри щыӏэн хуей дэ мы дунейм дыщытеткӏэ. Гугъэ пфӏэкӏуэдмэ, зыри зыри бгъуэтыжынукъым, зыри щыӏэжынукъым. А ӏуэхуфӏ лэжьын хуей, псапэ къэхьын хуей жыхуэтӏэр икӏи, ар икӏи пхуэмылэжьынкӏэ хъун, аращи, абыи гъунапкъэ гуэр иӏэщ дэ а гугъэр кӏыхь умыщӏ жыхуиӏэр. Ари тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Хъыбар гуэр щыӏэ, Гьисэ алейхьэссэлам къыбгъэдэкӏауэ. Гьисэ алейхьэссэлам щысчи, щӏыпӏэ дей плъэри, зылӏ хадэм хэтчи, белкӏэ тӏэуэ. Тӏэуэ хэтти, Гьисэ алейхьэссэлам, Я Аллахь, мо лӏым и гум гугъэр, гугъэр къих, жери дугьэ ищӏащ. И гугъэ, гугъэ и гум илъыр къих, жери дугьэ ищӏащ. Ауэдэ дугьэ зэрищӏым мо лӏым белыр хыфӏидзащ. Белыр хыфӏидзэри кӏуэри зигъэукӏуриящ жиӏэри. Ади зэман ауэдэу щылъурэ, Гьисэ алейхьэссэлам, Я Аллахь, и гугъэр и гум къилъхьэж, жери лъэӏуащ. Абы иужькӏэ къыщылъэтыжри пэрыхьэжащ, жиӏэри. Бгъэдыхьэри Гьисэ алейхьэссэламыр еуэршэру, дэуэршэру щӏидзащ. Къэхъуам, къекӏуэкӏам теухуауэ. Белкӏэ сылажьэу сыздыхэтым, жиӏа, си гум къызжиӏащ, жиӏа, сыт мыуэдиз лэжьыгъэм къикӏыр? Игъащӏэ улажьэу мыбы ухэтыну? Уи ныбжьри щӏыпӏэ нэса? Жери ауэдэ гуэр сигу къэкӏри хыфӏэздзащ, белыр, хыфӏэздзэри згъэукӏуриящ. Иужькӏэ итӏанэкӏи псэун хуейӏэ мы дунейм дыщытеткӏэ, дыпсэун хуейщ жысӏэри, зыкъэсӏэтыжри си яужь сихьэжащ, жери. Ар зытеухуар а гугъэра. Цӏыхум а гугъэр фӏэкӏуэдатэмэ, а шхын дыдэми, а шхын дыдэр и кӏуэцӏым ехыну, зэщыр зыгуэр ишхыну, абыи хуэмеижу хъунут жаӏэ. Абы нэсу щытмэ, зори адэкӏэ адрей лэжьыгъэ лэжьын хуейуэ а жыхуэтӏам ухуишэжынукъым абы. Зыгуэр ауэдэу, Я Аллахь, гугъэр си гум их, жерикӏэ лъэӏуати, мышхэжыфу хъуащ, жаӏэ. Шхэным и гур хуэмыкӏуэжу хъуащ. Иужькӏэ, Я Аллахь, си гум къилъхьэж щыжиӏэм, модрейми къигъэзэжащ. Нтӏэ, мис модэ гуэрхэр цӏыхум щызэхихым и дей, а гугъэр, гугъэр шынагъуэщ жиӏэу щызэхихым дей, кӏуэуэ тӏысу дугьэ ищӏынкӏэри хъуну, Я Аллахь, а гугъэр сфӏэгъэкӏуэд жиӏэу. Ауэдэукъым дугьэ зэрыпщӏын хуейр, дугьэ щӏыкӏи пщӏэн хуей, дугьэ щӏыкӏи тщӏэн хуей. Цӏыхум и ажалыр къыщысынур ищӏэтэмэ, и акъылыр фӏэкӏуэдынут. Мутӏэрриф ибн Абдиллах ар жызыӏэр. Сэ, жи, сэ си ажалыр къыщысыну дакъикъэр сщӏэтэмэ, си акъылыр сфӏэкӏуэдынут. Арщхьэкӏэ Алыхьыр къытхуэупсащ, а лӏэныгъэр къыщыкӏуэ къыщысыну дакъикъэр дымыщӏэу ищӏащ. Мис апхуэдэу а дымыщӏэныгъэм гугъэ гуэр дызэриӏэм теухуауэ дыпсэуращ. Нэгъуэщӏу дыпсэуфынутэкъым, дунейри цӏыхухэри зэхэтыфынутэкъым, я ӏуэхухэри дэкӏынутэкъым. Аращи, ар нигьмэтхэм щыщ зыгуэркӏэ а цӏыхум зыгуэрхэр ӏэщӏэгъупщыкӏыу, гугъэ гуэрхэр иӏэу мы дунейм тетыныр. Ар щымыӏатэмэ, гъащӏи щыӏэжынутэкъым. Суфьян ас-Саури рахьимахуллах гъэщӏэгъуэну жиӏауэ щыӏэ, цӏыхур тӏэкӏу акъылыншэу Алыхьым къигъэщӏащ. Армыратэмэ, мы гъащӏэм и ӏэфӏагъыр зэи зэхищӏэнутэкъым, мы дунейми тетыфынутэкъым, тӏэкӏу и акъылым къыхуэту къигъэщӏащ. Ауэ и акъылыр нэгъэсыпауэ щытатэмэ, зыри къыфӏэмыӏуэхужу адрей дунейм егупсысу ауэдэу псэунутэкъым. Нэгъуэщӏым сыт жиӏэр? Мы дунейр щӏыщыӏэр, унэхэр ящӏу, щӏыщыр гъуэгухэр ящӏу, ӏуэху ялэжьу, лэжьыгъэ пэрыту, мис апхуэдэу щӏыщытыр цӏыхухэм я акъылыр, я акъылым тӏэкӏу зыгуэр къыхуэтщи аращ. Адэ жытӏэр сыт нэхъыбэу, уей ар зыщӏам акъылышхуэ бгъэдэлъым, уей модэ. Псэукӏэ зиӏэм акъылышхуэ бгъэдэлъым жыдоӏэ, ауэ ипэжыпӏэкӏэ ар къызыхэкӏар акъылыншагъэра. Ауэ акъылыншагъэу щытым икӏи фӏыщ ар, ара? Ар мыхъуну аракъым, атӏэ узыхуей, узыхуей акъылыншагъэм щыщщ ар. Ар я ӏуэху еплъыкӏэращ, ӏуэху еплъыкӏэ, нэгъуэщӏ жыӏэкӏи иӏэщ абы. Ар зэхихат щӏэныгъэлӏ гуэрми идаӏым, хьэуэ, мы дунейр зыхуей щыхуэзэм и дей уни ящӏу, гъуэгуи ящӏу, сэ сщӏэрэ псыи къаш нэгъуэщӏ щытым дей ар акъылым къыхэкӏыуращ, жиӏа. Ар ар здэнукъым ауэ жыпӏэр жери икӏи сытми а ӏуэху еплъыкӏитӏыр щыӏэщ, ауэ дэ дэ иджыпсту сыт дызыхуейр дэ а гугъэм теухуауэ абы етхыжыныра. Зи гугъэ гуэр щыӏэн хуей, гугъэ щымыӏэу гъащӏэр щыӏэкъым. Гугъэм теухуауи адыгэм ӏэджэ жыӏэкӏи псалъэжьи яӏэщ. Сыт фигу къэкӏыжыр? Гугъэр гъащӏэм щыщщ, жаӏэ. Иджыри сыт? Дауэ жиӏа? Гугъэр адэ щӏэиныфӏ. Эй, сыт жиӏэрэ? Нэгъуэщӏыпӏэ укӏуа? Цӏыхухэм гугъэ яӏэхэм теухуауэ тӏэкӏу зэрыщхьэщыкӏыр уеплъу щытмэ, гъэщӏэгъуэну къехь щӏэныгъэлӏ цӏыхухэм уахэплъу щытмэ, хэти жи зэи мылӏэжыну къыщохъу. Дэ къыпщыхъуу щытмэ, мыщӏагъуэрэ игъащӏэкӏэ псэунущ, абы нэси щыӏэщ. Хэти жьы сыхъухукӏэ, сэ си ныбжьыр фӏыуэ хэкӏуэтэхукӏэ сыпсэууэ щытмэ, сэ илъэс блыщӏ, илъэс ищӏ сэ къэзгъащӏэмэ, хъарзынэщ жиӏэу абы арэзы техъуэр. Ари зи бэлыхькъым абы нэс уи гугъэр кӏуэну. Цӏыхур жьы мэхъури, тӏу щӏалэу къонэ, жи, хьэдису къокӏуэ ар. Зыр а гугъэр кӏыхьра, мис ар щӏалэу къонэ, мыдрейр дунейр зэрыфӏэфӏра, дуней ӏуэхур зэрыфӏэфӏра. Мис а тӏур къыхуонэри, мыдрейхэр жьы мэхъу. Зы илъэс фӏэкӏа абы фӏэмыӏэбыкӏыу цӏыху щыӏэщ. Илъэскӏэ сэ сщӏэрэ и ӏуэхур зэрыхъунур тӏэкӏу зэтреухуэри, мылъку игъэтӏылъми нэгъуэщӏу щытми икӏи акӏэ нэгъуэщӏ абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым, абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым жиӏэу абы емыгупсысу, мыкӏэ нэхъ гьибадэт ӏуэхум, дин ӏуэхум нэхъ зезыт цӏыху щыӏэщ, жери ар жеӏэ. Илъэс ныкъуэкӏэ Нэхъыбэ абакӏэ мыгупсыси щыӏэщ. Мис мы гъэмахуэм сызэрикъун сиӏэу щытмэ, адэкӏэ сэ сщӏэрэ бжьыхьэм е щӏымахуэм Алыхьым жыхуиӏагъэм гъэмахуэм сызэрикъун сыщиӏэкӏэ, тӏэкӏу си нэмэзым, си зикрым, си гьибадэтым иужь нэхъ ситынщ жиӏэу, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ щыӏэщ. Зы махуэ зы жэщым нэхъыбэ Зи гугъэр фӏэмыкӏ щыӏэщ. Нобэ тшхын диӏэмэ, нобэ ди унэм зыхуей щӏэлъу щытмэ, пщэдей къэсу щытмэ, ари Алыхьым жыхуиӏагъым, абы демыгупсысу мыкӏэ нэхъ нэхъапэ ӏуэхум девгъэгупсыс жиӏэу, мис апхуэдэу зы махуэ зы жэщым фӏэмыкӏ щыӏэщ. Абы теухуауэ хъыбар гъэщӏэгъуэнхэри жаӏэ, къаӏуэтэж щӏэныгъэлӏхэм. Зыгуэр. Дезыгъаджэм, ди ӏустазым дей сыкӏуати, жи адэ нэхъыпэӏуэкӏэ къэхъуа хъыбарщ ар. Зыщӏыпӏэ моуэ епхауэ зыгуэр кӏэрыщӏауэ, кӏэрыщӏауэ зыгуэр сӏыгъти, жи. Сыт мыдей пкӏэрыщӏауэ, мы къыпкӏэрылэлыр сыт жери къызэупщӏащ, жи. Мыр жиӏащ дэ. Дэ цӏыкӏу къызитащ, жиӏащ си ныбжьэгъу щӏалэ, урихэщхьэжынщ, жери. Урихэщхьэжынщ, жери къызитащ. Арати, мо и ӏустазыр къешхыдащ, уэ хэщхьэжыгъуэ ӏуэхукӏэ упсэуну гугъэшхуэхэр уиӏэм, сэ слъагъум, жери. Мис ар щапхъэ, зыгуэркӏэ ар занщӏэу зэрыщыт дыдэм хуэдэу къыбгурымыӏуэу щытми икӏи зыгуэр къыхэх абы. Зыгуэр нэмэз щӏыну теувэхэти, жи. Иӏэ дэкӏуэт, уэ теувэ, имаму дэгъэщӏ, ари зым щыжраӏэм, Мы нэмэзыр фэзгъэщӏми, ар нэгъуэщӏ нэмэзкӏэ фыкъысщымыгугъ, афӏэкӏа имаму сыфхуэувынукъым, жиӏащ. Арати. Абдежым деж нэхъыжь гуэр щытти, ари къэгубжьащ, уэ мы нэмэзым нэмыщӏ иджы нэмэз нэгъуэщӏ гуэр пщӏыну, ауэдэ гугъэ уиӏэу ара уэ, жери икӏи. Нэмэзым-тӏэ ущытеувэкӏэ, мыр иужьрей нэмэзу къыщӏэкӏынкӏэ хъунущ жыпӏэу утеувэн хуейт. Ауэдэу ущытеувэм дей нэмэзыр нэмэз щыхъур. Мис ауэдэ гуэр абы къыхихыу жиӏэу арат. Зэи зи нэгу щӏэмыкӏ лӏэныгъэ цӏыху щыӏэ, сыт щыгъуи абы егупсысу. Уеблэмэ, тӏэкӏуи егъэлеиныгъэ хэлъу абы сымаджэ ищӏын нэсауэ игъэгужьеяуэ мис апхуэдэу щыту, а и нэгум ар сыт щыгъуи зэрыщӏэтым къыхэкӏкӏэ. Уеблэмэ, цӏыху щыӏауэ жаӏэ, зиплъыхьу. Зэ ижьырабгъумкӏэ, зэ сэмэгурабгъумкӏэ, мис апхуэдэу зэ и щхьэр модэу зэмкӏэ идзу, зэмкӏэ идзу, сыт модэу щхьэ ущыт жраӏэмэ, лӏэныгъэр къыздикӏынур сэ сщӏэкъым, абыкӏэ къикӏынкӏэ хъуну, абыкӏэ къикӏынкӏэ хъуну жиӏэу согузавэ. Ар тӏэкӏу егъэлея, ар уэсуэсэм, уэсуэсэм нэхъ ещхьщ, абы нэбгъэс хъуну. Нэгъуэщӏым сыт жиӏэт? Сэ сызэщхьыр жиӏэт. Зи щхьэр паупщӏыну щӏыпӏэ тралъхьауэ джатэр къыщхьэщыту щыт цӏыхум срещхьщ. Мис абы ещхьу согупсысэ сэ жиӏэт. Мис ар икӏи щапхъэ къапщтэу щытмэ, ауэ зэрыжысӏауэ, а уз гуэр абы къыхэпхынум е уэсуэсэм ӏуэхур нэсынум абы нэбгъэс хъунукъым. Мыкӏэ гугъэ, гугъэ жытӏэурэ дытопсэлъыхь, хэт щӏыпӏэ дей етӏысэхми абы тепсэлъыхьу дахэ ӏейуэ тепсэлъыхьыфыну. Щхьэж езыми и гугъэр жыжьэ нэмысу, зыщрауэдэу абы имыубыду, и фӏэщу мы дунейр зиӏысри ахърэтыр зиӏысри къыгурыӏуэу. Мис апхуэдэу зыкъыщыхъужынкӏэ хъун, ауэ зыкъыпщыхъужраӏым, дахэу абы утепсэлъыхьраӏым, атӏэ ар къэзыгъэлъагъуэр сыт? А гугъэр пэж дыдэу къыбгурыӏуарэ къыбгурымыӏуарэ? Уи лэжьыгъэра къэзыгъэлъагъуэр, уи дуней тетыкӏэра къэзыгъэлъагъуэр? Псалъэм и хьэтыркӏэ, илъэскӏи нэхъыбэкӏи урикъуну, уеблэмэ зыгуэрым жиӏауэ, тхуэмышхыжын хуэдиз, уеблэмэ ди бынхэм яхуэмышхыжын хуэдиз диӏэ хъуащ. Жиӏэу тепсэлъыхь зыгуэр. Мис ар зиӏысыр. Мис ар гугъэм тепсэлъыхьыну хуит апхуэдэ цӏыхур. А тепсэлъыхьу щытми икӏи пэж. Мис апхуэдэу гугъэр зэрыкӏэщӏ ищӏыныр, лӏэныгъэр и нэгум щӏэтыныр, Дапщэщи сыт хуэдэ сыхьэтми ар си дей къэсынкӏэ хъунущ, жиӏэу цӏыхур щыпсэум и дей нэхъ и фӏэщу дунейм тетыну, а и псапэхэр нэхъ и фӏэщу къихьыну. Икӏи зыри пфӏэкӏуэдым уэ мис апхуэдэу щытым и дей зыгуэр пфӏэкӏуэдрэ? Мес, нэху сыкъемыкӏынкӏэ хъунущ, жыбоӏэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, нэху сыкъемыкӏынкӏэ хъунущ. Аращ абы ипкъ иткӏэ зыщӏыр. Уи нэмэзхэр псори зыхуей хуэзауэ уогъуэлъыж, андез быгъу къабзэу уогъуэлъыж, дуахэр дахэу жыбоӏэ. Акӏэ уэсят зыгуэр тхыжын хуеймэ, мис ахэр псори лъэныкъуэ уогъэз. Мыкӏэ унагъуэми дахэу нэхъ мыхьэр пщэдей сымылъагъужынкӏэри хъуну, мыхьэр пщэдей сабгъэдэмысыжынкӏэ хъуну жыбоӏэри, нэгъуэщӏу уахущытщ псоми икӏи псори нэгъуэщӏ гуэру болъагъу. Нэху укъокӏри икӏи зыри къэхъуакъым ауэдэ. Ауэ зыгуэр пфӏэкӏуэда? Зыри пфӏэкӏуэдакъым, нэхъыфӏ хъуауэ, нэхъ дахэ хъуауэ уи гъащӏэр. Гугъэ кӏыхьыр къызыхэкӏыр мы щхьэусыгъуитӏым язщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Зыр щӏэныгъэншагъэ, адрейр адрейр сыт? А? Акъылыншагъэр ара? А тӏури зыщ. Адрейр мы дунейм, мы дунейр фӏыӏуэу зэрилъагъура, мы дунейм и гур зэрыкӏэрыпщӏэра. Цӏыхур дунейм еса иужькӏэ я фӏагъми, я фӏагъми зэӏэпишу, я фӏагъри зэхищӏа иужькӏэ ар и гум пымыкӏыу мэхъу. Ар и гум пызыгъэкӏынухьэри Фӏэфӏкъым. Нэхъыбэ дыдэу ар къезыщӏэнури сыт? Лӏэныгъэра. А иджыту зыӏэпызышауэ зыӏыгъыр ӏэпӏэ къыӏэзихынури къытезихынури нэхъыбэ дыдэу лӏэныгъэра, аращи лӏэныгъэм нэхъ и жагъуэ щыӏэкъым. Итӏанэ цӏыхур мэгугъэ зыгуэрхэр къехъулӏэну, щхьэр къегъэпцӏэж. ӏэджэ муради иӏэ, езыр зэрыхуейм хуэдэу зэтреухуэ псори икӏи мы дунейм игъащӏэкӏэ тетын хуэдэу. А зытриухуам къыкӏэлъыкӏуэри, а къыкӏэлъыкӏуэм къыкӏэлъыкӏуэжри, зэщымса зыпыщӏахэри псори зыпищӏэжурэ, мис апхуэдэурэ щытщ. Ауэдиз зэбгъэзахуэу, ауэдизым ухэту уи акъылыр лӏэныгъэм уегупсысыфыну? Уегупсысыфыну? Ар къызыхэкӏыр мис а дунеягъэм удихьэхыныра, дунеягъэр уи гум илъыныра? Зыгуэркӏэ и гум къокӏ лӏэныгъэр, пэж дыдэу дылӏэжынущ, тӏэкӏу зыхуэгъэхьэзырын хуей, жеӏэ, ауэ егъэкӏуатэ, пщэдей, пщэдеймыщкӏэ. Мыуэдэр къэхъумэ, мыуэдэр зэфӏэкӏмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ ди ныбжьыр нэхъ хэкӏуатэмэ, нэхъ ди фӏэщу диным зеттын, тоби нэхъ къэтхьыжын. Дэ иджыту дыпсалъэу щытмэ, нэхъ дызытепсэлъыхьыр нэмэз зымыщӏхэращ. Ди ныбжьыр нэсмэ, нэмэз тщӏынщ, жаӏэ куэдым. Мис абы дрошхыдэ дэ, абы унэсыну, унэмысыну, апхуэдэу хэт уэ хуэдэ псалъэ къозытар абы унэсыну жытӏэурэ дытопсэлъыхь. Ауэ дэ дыдей къэдгъэзэжу дызэгупсысыжрэ? Апхуэдэу дэ дызэгупсысын диӏэ, ауэдэ куэд. Ныбжьыр хэкӏуэтэным нэдмыгъэсу лэжьын хуейуэ. Аращи, ди ныбжьыр щӏыпӏэ нэсмэ, мыр тщӏэнщ жыхуэтӏэмкӏэ ди щхьэ къыдогъэпцӏэж дэ куэдым теухуауэ нэмэз тщӏы пэтрэ. Адэкӏэ ныбжьыр щӏыпӏэ носыр икӏи аргуэру мыуэдэ ӏуэхур зэфӏэкӏмэ. Нэхъыбэу сыт адыгэм и ӏуэхур зэфӏэмыкӏыу зыпыщӏар унэр нэзгъэсмэ, жи, мы унэр нэзгъэсмэ, жи, а унэр нэсынукъым зэи, ара? Мы унэр и кӏэм нэсрэ моуэ щӏэтӏысхьэжатэмэ, мыр хъунт, жи. Е сэ сщӏэрэ гъуэгуанэ гуэр къыпэщылъщи, мы гъуэгуанэм сыкъекӏуэлӏэжмэ, итӏанэ нэгъуэщӏ зыгуэру диным зестынущ, жи. Адэкӏэ сэ сщӏэрэ ари зэфӏокӏри, бын иӏэ мэхъу, быныр Къэгъэхъун хуей, егъэджэн хуей, къегъэшэн хуей, абы аргуэру зыгуэрхэр къахуохъуж. А быным фӏокӏри, а быным къилъхужахэм мыр зыщӏыпӏэ нэсауэ слъэгъуатэмэ, жери абы пищӏэн щӏедзэ. Мис апхуэдэ защӏэ, игъэкӏуатэм, игъэкӏуатэм, игъэкӏуатэурэ и щхьэр къегъэпцӏэж. Къос а фӏэкӏыпӏэ зимыӏэр. Мис а щыбгъэкӏуатэм и дей зыгуэр, нобэ сымыщӏэмэ пщэдей сщӏэнущ, жиӏэр. А пщэдейр къосри, пщэдеймыщкӏэ мэхъу, пщэдеймыщкӏэ къосри, къэбыщкӏэж мэхъу. Мис ар зэи пщыгъупщэ хъунукъым. А щыбгъэкӏуатэм и дей а здэбгъэкӏуэтам узэрынэсу аргуэру ауэдэ къэпс щхьэусыгъуэр уеблэмэ нэхъыбэжу шейтӏаным и нэгум къыщӏигъэувэну. Аращи, къэнэжыр сыт? Къэнэжыр иджысту, иджысту зыгуэр блэжьыныра? Щӏэныгъэншагъэр къащти, цӏыхум и гугъэр кӏыхь щӏэхъур щӏэныгъэншагъэращ, и щӏэныгъэ нэсми, и гугъэр кӏыхь мэхъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ щӏалэ иджыту и щӏалэгъуэщи, лӏэныгъэр жыжьэу къыщохъу. Улӏэн щхьа жьы ухъун хуейуэ къыщохъу. Зыри жывмыӏэу фыкъуэси абы. Фэри, фэри нэгъуэщӏ зыгуэру къыфщыхъуу къыщӏэкӏын ара? Улӏэн щхьа жьы ухъуауэ щытын хуейуэ къащохъу. Ауэ мыдей мис иджыту мыбдеж щӏалэгъуалэр цӏыху дапщэ щӏэс, тхущӏ, хыщӏ, блыщӏ щӏэс, зи ныбжьыр хэкӏуэтауэ дапщэ щӏэсыр? Тӏу къудей щӏэсу ара? Даӏэ адрей лӏыжьхэр? А? А? Нтӏэ, сыт щӏыщӏэлъыр? А? Щӏыщӏэлъыр а лӏыжьыгъуэм нэмысу дунейм ехыжри ара куэдыр. Уеблэмэ нэхъыбэр дунейм зэрехыжыр щӏалэщ, жьыгъэр нэмысу, жьы мыхъуу нэхъыбэр мэлӏэж. А? Ар жьы хъуахэр зэрымащӏэми къыбгуроӏуэ, щӏалэу цӏыху нэхъыбэ дунейм зэрехыжыр. Сабийуэ ныбжьышхуэ имыӏэу мин дунейм ехыжмэ, абы пэкӏуэу зы жьы хъуауэ дунейм ехыжращ ар. Ауэ цӏыхум илъагъур а зыра. А зы лӏыжьыр елъагъури, мыдрей сабийуэ зэщэ ныбжь зимыӏэу дунейм ехыжахэр илъагъу. Моуэ лӏыжьым къегъапцӏэ. Мыдрей къугъум къимыгъапцӏэу, мыдрей лӏыжь хъуахэм къегъапцӏэ. Махэр здынэсам дэри дынэсынщ, арикӏи мобыхэм йоплъ. Е узыншагъэ цӏыхум бгъэдэлъщи, зэи игъащӏэ бгъэдэлъыну къыщохъу ар. Ауэ узыр, узри а лӏэныгъэм ещхьу къаджэкъым, къокӏуэ езыр. Умыщӏэххэу къокӏуэ ар къыздикӏари икӏи къыздихуари умыщӏэу, щӏыпӏэ дей зыгуэр цӏыхур зыхьын уз къыщеуалӏэ щыӏэщ. Аращи, дауэ узэрыбэлэрыгъынур? Дыхыхьэн-тӏэ дэ, дыхыхьэн мо аятхэм щыщ зы дыкъеджэнси, моуэ мащӏэ кӏэщӏу зэпкърытхынси, нобэ ди дэрсыр абыкӏэ нэдгъэсын. Япэ дыдэу къихьа аятыр Ан-Науи рахьимэхуллах, Аллаху Тэхьэлам и псалъэ, Куллу нэфсин заикъатул мэут жиӏар. Куллу нэфсин заикъатул мэут. Мыр зэхэфхауэ щытын хуей, къывгурыӏуэу щытын хуей къикӏыр, хэт къыджиӏэн? Нтӏэ, зыхащӏэну, къащӏэну, абы и мэ къащӏихьэну, ар ирагъэнэхыну псоми икӏи. Псэ зыхэт дэтхэнэ зыми мис ар иригъэнэхынущ. Цӏыхум и закъуэкъым, псоми икӏи псэ, псэ ӏуту щытмэ, псэ хэту щытмэ, ар игъэвын хуейуэрэ абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым цӏыхуми нэгъуэщӏми. Е пасэу, е кӏасэу. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Абы псори дыхьэн хуейщ, абы и бжэм псори дыхьэну, ауэ а бжэм удыхьэну аракъым ӏуэхур, атӏэ а бжэм адэкӏэ щыӏэра ӏуэхур. Куллу нэфсин заикъатул мэут жерикӏи, ауэдэ дыдэу жиӏэу Къурӏэным щэрэ къокӏуэ ар къытригъэзэжурэ. Ауэдэ дыдэу. Ауэ зыхэт ипэ къит, иужькӏэ къакӏуэ сытхэм уеплъыжу щытмэ, щхьэусыгъуэ, щхьэусыгъуэ зэмыщхькӏэ къэкӏуа. Псалъэм и хьэтыркӏэ Али Имран сурэм дей уеплъу щытмэ, хэтщ ар. Ауэ абдей, абы ипэкӏэ къэкӏуахэр журтхэм нэхъ теухуауэ щытщ, журтхэм куэд Аллаху Тэхьэлам хуэмыфащэ куэд жаӏауэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам куэд Хуэмыфащэ ирапэсауэ, къеныкъуэкъуауэ мис апхуэдэу щытхэр. Мис абы теухуауэ Куллу нэфсин заикъатул мэут жери къокӏуэ. Псори лӏэжыну, псоми ирагъэнэхыну а лӏэныгъэр жерикӏэ. Ар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абыкӏэ къеущийуэ аращ, жеӏэ Аллахь Тэхьэлам. Ауэдизу гугъу уезыгъэхьхэм, Ауэдиз къыптезылъхьа ахэри лӏэжыну, уэри улӏэжыну, иужькӏэ Алыхьым и пащхьэ фихьэжынурэ, хэт сыт дауэдэу щытами къыбгъэдалъхьэжынущ, жери. Хэт сыт дауэдэу щытами къыбгъэдалъхьэжыну. Аращи, лӏэныгъэ фӏэкӏыпӏэ зимыӏэу, фӏэкӏыпӏэ абы зэримыӏэр пщӏэуэ щытмэ, тынш мэхъу куэд. Бегъымбарым и закъуэкъым гугъу ехьыр диным теухуауэ, мыдрей ӏуэхухэр къэгъэнауэ дин щызепхьэм дей цӏыхур гугъу ирагъэхь. Ара? Щрагъэхькӏэ абдежым дей уегупсысыну, дылӏэжыну псори, дылӏэжынурэ мис абдеж щызэхэкӏыну. Иджыпсту зэхэкӏынукъым куэдыр, дунеягъэр зэхэкӏыпӏэкъым. Мыбдеж зыгуэрхэр щызэхокӏ, ауэ зэхэкӏыпӏэ пэж здэщыӏэр ахърэтра. Аращи, абы утрегъэу, ущхьэщех нэщхъеягъуэ. Абы фӏэкӏыпӏэ зэримыӏэр къыщыпщӏам и дей, а гугъу уезыгъэхьахэми, лей къыптезыгъэхьахэми, мис ар зэрашэчынур, псори абдеж зэгъусэ зэрыщыхуэхъужынур къэпщӏа иужькӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэ. Мэлэӏич псэхэххэм фи псэр хех, жери Къурӏэным итщ аят. Мис ар къеха иужь, я Расулаллах, цӏыхум и закъуэ зи псэр хахыр, жаӏэу, зыгуэрхэр щӏэупщӏауэ жаӏэ. Ар ахэр щыщӏэупщӏэм мо аятыр къехащ, жаӏэ, Куллу нэфсин заикъатул мэут, псэ зиӏэ дэтхэнэ зыми и псэр хэкӏыну, и псэр хахыну, жиӏэу. Ар япэрей аяту Къурӏэным къыхэхуара Али Имраным дей. Аль-Анбиям дей укъакӏуэу щыту щытмэ, ар и кум дей нэхъ хуозэ. Абдеи хэтщ ар. Куллу нэфсин заикъатул мэут жери. Ауэ ари дэн дей къызыхэхуар, абы ипэ итыр къитыр сыт? Зытеухуари сыт? Нтӏэ, ауэдэу щытщ, ауэ ар зытеухуэжар сыт? Зытеухуэжауэ жаӏэр языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам иужь дыдэу Алыхьым къигъэкӏуа бегъымбар, абы иужькӏэ бегъымбар щыӏэжыну къемэт махуэм хъухукӏэ. Ауэдэу щыщыткӏэ, ар зэи мылӏэу мы дунейм тетын хуейщ, жаӏащ. Зэи мылӏэу мы дунейм тетыну, абы щытмэ къемэт махуэм хъухукӏэ нэгъуэщӏ щыӏэну. Мис абы ипкъ иткӏэ ар къехащ, ауэдэ зэрыщымыӏэр, ар зэрымыпэжыр, абы я гупсысэкӏэр зэригъэзэхуэжу псэ псоми а лӏэныгъэр яшэчынущ. Ар зы мыдкӏэ гугъу езыгъэхьа мэккэдэсхэми, Ахэм яшэчынурэ абы адэкӏэ ирагъэшэчыжу плъагъуну, уи нэгу щӏэкӏыжынущ жиӏэу, мис абы теухуауэ. Нэгъуэщӏу, мыр дауэ? Зэрыбегъымбарыр шхэуэ, ефэу, зэщэрэ кӏуэрэ бэзэрым зыгуэр къыщищэхуу е лӏэжу. Дунейм текӏыжу. Ар дауэ зэрыбегъымбарынур, Алыхьым и дей ар дауэ къызэрикӏынур жаӏэу щыжаӏэм, аятыр къехащ япэми щыӏа бегъымбархэр ауэдэу щыта, ахэми лӏэныгъэр яшэча, уэри пшэчыну, уэри ебгъэнэхыну жи. Иужь дыдэу къыздыхэхуар дэнэ деж жыпӏэу щытмэ, Аль-Анкабутым дей къыщыхэхуа, Куллу нэфсин заикъэтул мэут. Ар муслъымэнхэм нэхъ ятеухуащ. Муслъымэнхэм Мэккэ къыдэкӏыу Хьиджрэ ящӏу ӏэпхъуэн хуейтэкъэ? Абы леишхуэ къатехьэт, я диныр яхузехьэжтэкъым. Арщхьэкӏэ тынш уи унэ къэбгъанэу, уи лъапсэ къэбгъанэу, уи мылъку къэбгъанэу удэкӏыныр. Тыншкъым. Адэкӏэ къытпэщытыр сыт? Жаӏэу куэд зэрагъэзахуэти, мор къехащ, Куллу нэфсин заикъэтул мэут. Дэнэ фыщымыӏами а лӏэныгъэр мыбдейрами, модрейми, мобдей щыфшэчыну, къыфлъэӏэсыну ар. Аращи, къылъэӏэсыкӏэр зэхуэдэ, уи диныр зепхьэу, къабзэлъабзэу диныр пхэлъу къыплъэӏэсымрэ, уи диныр пхуземыхьэжу удэкъузауэ упсэууэ къыплъэӏэсымрэ зэхуэдэкъым. Мис апхуэдэу сытми а дунейм куэд трамыщӏыхьын папщӏэ аятыр къехащ жаӏэ. Мис мы хъыбарымкӏэ дыухыжын ди дерсыр. Алыхьым ещӏэ абы и пэжыпӏэр, ауэ ари гъэщӏэгъуэн. Аллаху Тэхьэлам Адэм алейхи сэлам къыщигъэщӏам, лӏо къызыхигъэщӏыкӏар? Щӏым къыхигъэщӏыкӏар. Щӏым къыщыхигъэщӏыкӏым щӏыр къэпсалъэри Тхьэм хуэтхьэусыхащ. Сэ къыщӏэфщтар сыт сэ сэ сщыщыр щхьэ къэвгъэсэбэпа жиӏэу, щхьэ къысхэфха жиӏэу. Щыжиӏэм Алыхьым къигъэгугъащ ар а уэ къыпхэтхар пхэтлъхьэжынущ жиӏэу. Иджы ара зэрыщытыр икӏи цӏыхур щӏым къыхэкӏами, щӏым хокӏуэдэж, щӏым халъхьэж. Щӏыпӏи кӏуэкъым а къыхахар халъхьэж, уеблэмэ зэрыжаӏэмкӏэ а цӏыхур къыщагъэщӏым къызыхагъэщӏыкӏа щӏы дыдэм и дей щӏалъхьэж жаӏэ. Аллаху а'лэм, абы щыщ зыгуэр езым къылъэӏэсауэ щытти, абдежым дей щыщӏалъхьэж жаӏэ. Алыхьра абы и пэжыпӏэр зыщӏэр. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.